Awe mainta Parlamento tabata tin un reunion, den e caso aki un besloten vergadering cu e directiva, director di CMO. Djasabra siman pasa cu tabata tin e detencion di señor Maduro ayanan na Venezuela, Parlamento a schors reces y a yama un señorenconvent djasabra mainta, dia 3 di januari pa Parlamento worde informa door di Prome Minister y Minister di Husticia kico tabata e situacion y kico ta spera pais Aruba. Manera nos tur sa e situacion te cu awoki ta mustra cu e ta normalisando, pero den mesun den e mesun rosea nos mester bisa cu señor Trump ta duna tambe indicacion cu e ta spera cu e transicion bay pasivamente y na manera cu nan ta desea pa e tuma luga, sino lo por tin un di dos laga nos bisa intervencion y pa nos como Parlamento ta importante pa sa cu nos departamentonan, en todo caso CMO cu ta coordina e parti di crisis pa nos, ta up to par y si tin cualke preocupacion of necesidad cu Parlamento ta na altura di esaki y por atende cu esaki. Dus esey den liñanan grandi tabata e bijeenkomst di awe mainta caminda cu CMO a duna parlamentarionan e informacion di kico ta nan planesnan y con tur cos ta hinca den otro pa tur hende por ta trankil cu en todo caso di parti di e parti coordinacion di un crisis tur cos ta den na nan lugar pa por atende cu cualke eventualidad.